Union beth ydyn nhw wedi sôn amdano. Dwi'n gweld gymaint o bobl dramor yn ista ar y sgwâr yn bita KFC a dwi fatha, ella ddylwn ni fynd i ddeitha nhw. Sa chdi'n meddwl amdan Gaernarfon a meddwl amdan beth sy'n ni'n cael ei fita yn Gaernarfon? Beth sa chdi'n cael ei fita yn Gaernarfon? Lot i mewn dre a be di bwyd cyntaf sydd dod i meddwl chdi? Fish and chips. Fish and chips. Fish and chips. Lle gorau i gael fish and chips yn fan hyn? JC's chicken. Pam? A pa ysgol ysdi felly? Ysdi... Mae'n ysgol yn... Mae'n dweud eitha diwan. Ond ysgol yn Sgubor Goch i hyn? Na, wel, doedd efo bell o'na. Da ni'n mynd i Castle wan i ofyn dy mwy o bobl. So, ia, siop Batelis na ar maes, ia. Oedden nhw'n gwerthu, yn y hogan ma, oedd hi mynd i Glendad, hi mynd i nôl ice cream, a wedyn oedd ni'n cael prynu un ffag am 10p. A wedyn oedd ni'n gorau prynu matcha wedyn am 1p. Ar y com bod y matcha ddim yn tanio, bydden nhw'n neud oedd chwarteru'r matchan. Fyla, hanneru'r matchan. Os bod nhw fa, fwyna un go, ia. Berall. Dysgu'r hegi, ia. Deud, ni'n gofyd un boi, Dylan, deud, be di co gyntaf chdi o fod yn dre, ia. Be di co gyntaf chdi. Dysgu rhegi a deud cont. Iawn. Miliwn Gaernarfon. Hen, wch chi'n mynd yna, heibio'r llyfrgell ma. Swyddfa'r y fon. Dyna'n cyngor, lle, ia. Pafiliwn mawr yn fan o, oedd hwnnw'n unig. A da chi'n gwybod beth oedd yn cael ei gadw nhw adag rhyfel, oedd bwyd a beth felly, fel syniad confis a pob dim. Y trysor da chi'n trio ffeindio ydy, da chi'n trio cael y person yna i fynd yn ôl i ryw foment yn ei bywyd nhw. Be ydy'r foment yna? Da chi roed eich yn ôl yn y foment a disgrifio fo i ni? Os yna rhywbeth ti wedi clywed heddiw yn hynna? Pob peth yn gallu cael ei droi i fewn i, achos ond beth sydd ddim yn gweithio ydy pryd maen nhw'n dweud, o dwi'n gwybod am hyn. Wel, ydych chi'n gwybod oeddech chi yna? Ie. So mewn ffordd, dim stories da ni'n am scenes da. Ie. Scenes Pethau go iawn digwydd nes di.